Atu bantukin Hakha Post ah Hakha Net TV nih bantuk biaruahnak caan na ka ngeih caah tampi kai lawm ti kha van chim ka duh. I atu lio Hakha zong ah maw COVID-19 he zawtnak he pehtlai in kan tonmi kong he tlawmpal te van chim hmaisa ka duh. Cucu atu hi sizungpi ah mizaw pakhat kan i hunh. Facility quarantine ti bantuk zongah mi a za leng chiah si le atu zawtnak hi ralring ngaingai herhmi si. Thih lonak tiang zong vawleicung pumpi nih ton cuahmah mi si le vawleicung pumpi sipuayi chawleh chawhrawlnak zong tak tein an hursuangmi a thlatu zong si le atu kan Laimi ca zong ah hin ṭihnung ko ti hi kan ruah hau. Le hi ral dohnak ah hin kan hngalh dingmi cu cozah hi hmaisa bik ah ṭuanvo ngeimi an si. Le cucaah cun cozah nih hin biatak tein hi ral dohnak ah hin zeitindah a herhmi phaisa zong thilri zong i zohkhenhnak vialte tawlrel lai ti hi a biapi taktakmi si le cucun kan cozah nih hin hihi a tawlrel khawhmi si lo caah hin mipi lei nih kan bawmhchanh ve le thazaang kan chuah ve hi herh taktakmi si fawn. Le hi COVID-19 zawtnak raldohnak caah hin cozah bawmhnak ding ca tiin Hakha COVID-19 Response Committee zong cu dirh si. Hi dirhnak ah Hakha HBA cun Hakha Bukip Fund mu Hakha Christian Ministers Fellowship ti bantuk le Khrihfabu khuanu khuapa mino hna bukip fonh in kan dirh tikah hin kan mipi nih hi zawtnak in kan thih lo sualnak ding le zawtnak kan chawnh lonak ding caah hin mipi vialte kan zapi tein ṭuanvo kan nei ti hi kan hngalh bak hau. A cozah lawng kan rinh si ahcun a tuartu ding cu mipi kan si lai. Cu mipi ahcun minei he mirum he misifak he bawi he chia he kan tel viar. Kan zapi tein hi raldohnak ah cozah lawng nih a ti khawhmi si lo caah ngaihchiah chawva tiang zong in kan chuah hau timi kha van chim ka duh. I a neimi zong nih mirum deuh zong nih hngalh ding ah ti ka ka duh ngaimi cu atu atu ah hin chawleh chawhrawlnak le lockdown tiang in i kharnak um ah hin ngaingai tiah cun a sung deuh dingmi hi mirum le dawr ngei te pawl hna hin si ti hi kan philh lo hau. Vei zaran zaran cu vei voi dang zong ah phaisa zong neih hlei zong si lo le cucaah cun hi vei pandemic hi pulrai zawtnak kan dohnak ding caah hin zawtnak te pawl kan i chawnh lonak ding le mipi vei kan runven khawhnak ah hin mi dei deuh nih chawva he chuah deuh u nan kut zong samh deuh u ti kan duh hna. I mi cheu cu tampi tu tiang a chuahmi zong an um. I Hakha COVID-19 Response Committee zong ah hin atu tiang hi thlakhat fai kan kal cang le tingza le ting 60 fai lawng chuak rih Hakha pumpi hin. A ngaingai ti ahcun hinak in tam deuh bik hi a chuah ding si. Cun zeimawzat cu cozah lei zong pe min um, sizung lei zong a pe min um, a ṭha tuk. I atu Hakha COVID-19 Response Committee nih hin a ṭuanmi hi a cozah nih a ṭuan khawh lomi thazaang der timi mipi nih rak kan ṭuanpiak hna seh ti duhmi pawl hi hmaithlak in pumpe mino pawl 250 hrawnghrang he rianṭuan si tikah an theih bantukin mino hna pawl zong an um an kalnak an motorcycle datsi man an chuncaw an hmaikhuh an a huhmi tiangin kuthruk tiangin cucu committee nih tawlrel viar haumi si. Committee zong cu chungtel nih zeimawzat phaisa thawh cio si pinah culawng cu zeitihmanh a si kho lo. Nikhat ah hin tinga cung lengmang a dihmi si tikah hin cucu mipi runvennak tuahmi committee lawng zong rinphung zong si lo. Kan zapi tein ṭuanvo kan nei timi hi kan hngalh bak hau. A cozah lawng kan mawhchiat ahcun a cozah zong cu a thazaang nih a pha ve lo ti cu kan hngalh ko. Ram pumpi hruaitu Daw Aung San Suu Kyi zong nih mipi le pumpe mino pawl hna bochan si ti hi a chim lengmang. Le cucu mipi lei nih ṭuanvo kan nei bak ti hi van chim ka duh. Cun cozah kan ti tikah atu vei kan Laitlang zong ah vei Laitlang cozah, Chin State cozah le Hlutdaw zong kan nei. Hi hna zong nih biatak deuh in an cawlcangh bu ah khi fiangfai deuh in thawngthanhnak le tawlrelnak zong hi a kan neih piak hrimhrim hau. Mipi caah a ṭuanmi cozah an si bantuk in mipi caah chaw le va an ngeihmi an hman hrimhrim hau. Cucun kamkhat i chim ahcun hi lio caan ah hin hruaitu ṭha an si maw si lo dirhmun timi hi mipi nih an cuanh dingmi si i an neihchiah an chawva cozah nih a neihmi chawva le ti zong zeitindah mipi ca an tawlrel le an hman bochan awk tlak cozah an si maw ti hi kei a biapi ngai ka ruahmi si. A ra laimi kum thong hnih le kum 20 thimnak zong um rih lai. Hi tik zong ah atu ah kan hruaitu hna hi thim ṭhan ding mi minung an si maw ti hi mipi nih tu lio bantuk i an cawlcanghnak hin an zoh hrimhrim hna lai ti cu a fiang. Hi lio ah hin zeitluk in dah vai hruai ka thiam, zeitluk in dah mipi caah vai ṭuanvo ka lak, zeitluk in dah mipi hi an humhimnak le an ngandamnak tiangin an nunnak khamhnak ding tiangin kan cawlcangh khawh timi hi an rianṭuan khawhnak i langhternak caan chia chungah caan ṭha bak si ti hi vei han thiam ngai hau. Cun atu cozah lei rianṭuanmi lawng si loin hluttaw palai te hna zong nih zeitluk in dah aw-an an neih le zeitluk in dah rian an ṭuan khawh ti zong hi biapi ngaingai. Atu kan theih lo zong va si lai nain kan hluttaw palai pawl hna an cawlcanghnak le an aw-an hi tampi kan thei lo. Social media lei zong in kan thei lo. I cu zong cu vei ah ziah mipi nih thimmi mipi ca rian an ṭuan ne lai lo maw? Anmah le an hawikom zong siseh, anmah le an ti khawhnak pehtlaihnak an tuah khawhnak lei zong in a herhmi ngaihchiah chawva in siseh, ruahnak in siseh, a phunphun hi lio caan ah hin mipi caah an tuaktan ding si lo maw? Cucun a biapi ngaimi Hakha khualipi kan sizungpi hi mipi kan dam lo caan le zeitik caan paoh ah atu bantuk zawtnak pulrai um theng zong si loin kan i rinhchanh ngaingaimi sizung si. Bianabia ah atu lio ah Chin ramkulh Chief Minister, Hluttaw Speaker te hna khi ningcang lo khin zaw hna sehlaw Hakha sizungpi daw phak hmasat si lai cu. Hakha sizungpi phak hnu lawng ah khin Rengkun Mandalay sizung te pawl le kalpi si lai. Emergency van thopbulnak le ti tiang hmanh ah hin atu kan sizungpi hi a chambau tuk. Cucu a cozah nih tuah awk si a hmaan sinatein a cozah nih Kawlram pumpi ningpi in a tuah khawh lo cu kan theih ko. Tuah tuah zong tuah cuahmah ve. Hi tikah hi lio caan ah hin caan ṭha la in kanmah lila zong nih hin kan sizungpi hi thilri le thlopbulnak lei in a tlinnak ding hi mipi he bawm in kan sersiam hau. Thilri zong kan damh khan hau. Cu zong cu atu Hakha COVID-19 Response Committee nih ai tinhmi si. Le nizan zong ah khan sizungpi nih an herhmi video laryngoscope timi pakhat ting 30 le ting thum man mipi nih phaisa an thawhmi chungin tawlrel in cawkpiak si. Cun atu an herh ngaimi PPE full set in maw zakhat zong an cah lio. Thaizing kip hrawng cu pha lai. Cu zong cu mipi nih thawhmi thotho si. Le cucaah mipi nih nan thawhmi phaisa zong hi Hakha sizungpi caah siseh, mipi ngandamnak i runvennak ding caah a herhmi volunteers pawl rianṭuannak le ti bantuk ah felfai taktak in tawlrel si le cucaah cun Hakha COVID-19 Response Committee zong ah hin kan minei hna. Cucun mipi kan zapi tein phaisa chuah zuam hna sih. Phaisa thawhnak kan thei lo ti bantuk um si ahcun kanmah cio zong vei rak kan pehtlai u. Cucun kha bantuk i phaisa thawhnak ah pehtlaihnak zong kan chuah lengmang ko. Facebook page zong a um, Hakha COVID-19 Response Committee timi Facebook page zong um le kha zong kha like rak tuah u law kha zong khan a herhmi tete rak zoh lengmang u. Cun a biapi tak tiah ka ruahmi cu Laimi ramchung ramleng zei bantuk kan ṭhithruainak ah hin Khrihfabu hi biapi taktak. Lai tutan zong ah hin committee kan dirh tikah hin HBA in cun HCMF in GS hna secretary hna nih a kan telpi i biatak tein thazaang a kan pek caah hin kanmah zong kan tha tho tuk, kan tha zong nuam ngai i an biapi tuk. Atu zong anmah zong a si khawh chung an cawlcang, phaisa zong Khrihfabu ah i tel ding in mu phaisa thawh ding in an chimh hna i Khrihfabu zeimawzat zong nih committee zong ah an thawh, sazung lei thawhmi zong sazung thawh zong ṭha ṭhiamṭhiam i cucaah cun Khrihfabu nih hin phaisa kan thawhmi mipi ca si ko. Khrihfabu cu mipi mipi nih dirhmi si, mipi ca ṭuanmi si. Cucaah cun mipi ca lila ah cheuhra cheukhat zong siseh, a dangdang thawhlawm zong tampi hman ding si. Atu an thawhmi tlawm tuk rih, piang tein ka chim. Khrihfabu a lian timi hmanh nih ting nga ting ruk lawng nan thawh rih, a tlawm tuk. Cucaah cun vei Khrihfabu a lian deuhmi nih cun tingkul cung thawh i timh ding si tulio kan dirhmun ah. Cun a fa deuhmi nih ting nga hrawnghrang tal cu thawh i timh ding si. Cu cucun pei atu i USA lei le ramdang lei zongah hi Hakha pumpi caah rak kan zuan hnawh kan timi zong an tha thawh ve lai cu. Hika kanmah nih kan thawh lo ah mi lawng rak thawh ti cu zeitin an hmai kan khah hna lai. Atu USA zongah Hakha COVID-19 Response Committee USA tiin mino hna le pastor te hna cheukhat hruainak in a kan dirpi. GoFundMe zong an kawl i tutiang ni hnih thum ah dollar 2000 hrawng cu chuak cang. Dollar 50,000 in bawmhchanhnak vei fundraising target kan tuah i cu zong ah cun CBC USA le Khrihfabu kip sin ah ca kan kuat i CBC USA kan pale pawl zong nih tu ka chim bantuk khan Hakha khualipi sehzungpi nih a herhmi thilri damhnak le cawknak le volunteers pawl rianṭuannak le ti bantuk ah hin thuk deuh pi in na van kan ruah piak lai i na kan ṭanpi hrimhrim lai ti kan ruah. Hi pandemic a dih hnu zong i ngandamnak kan thlopbulnak ca zong ah hin Hakha sehzungpi ca hin thilri hi a herh tukmi si caah hin nizan ti ni i CCN nih interview an ka tuahmi zong ah khan ka chim. Atu Hakha sehzungpi i kan doctor te le kan sibawi te, nurse pawl le rianṭuanmi hna pawl hi ngandamnak raldohnak ah hin hriamnam ṭha tein kan pe hna lo. Puahceh le thalpak hrawnghrang in ram kan veih cang hna ka timi kha si. I cucu zeitindah ma cuticun kan nunnak, mipi nunnak kan khamh khawh lai, kan runven khawh lai? Vei cozah lawng cu maw kan rinh peng ko lai? Mipi atu lio caan bantuk ah hin dong aw kan timi such a time as this timi kha atu bantuk caan ah hin daw ram ṭha hna kan um cionak, nan um cionak si lai cu, bawmchan khotu dirhmun nan umnak si lai cu, rian ṭha ṭha nan ṭuan khawhnak le bawi hna nan sinak, mirum hna nan sinak hi hi bantuk caan ah hin ramchung ramleng kan mipi hna nih thei hna usih, kan kut samh hna usih. Zapi te nih kan chawva kan kut kan samh ahcun duhduh mama hmanh khin kan khuapi hi kan ser khawh lai. Cucu kan Pathian zong nih a kan duhpiakmi si tiah kei cu ka ruahmi si. Le cucaah cun atu COVID-19 raldohnak caah hin ramleng lei ummi zong nih biatak tein rak kan bawm u ti kha kan van in nawl hna i a hleikhun in Hakha ummi kan mirum hna, dawr tuahmi hna, cun cozah rianṭuanmi zong phaisa thawh khawh i zuam u tiah fak deuh in ruat u tiah sawm kan duh hna. Kan chim ahcun Atu kan nih kan sianginn hi GTI hi rianṭuanmi cachimtu le staff pawl le rianṭuanmi 86 kan si le kan nih ting 11 le thong 30 le thong nga kan thawh. Kha dirhmun in nan ruah si ahcun khatluk tal khan tho kho u law cu Hakha pi ah hin minung thong 30 leng kan um le cu chungah minung thong hra nih hin thong hra cio in tho hna usih. Mi nei deuhmi minung thong khat nih hin ting khat cio tho hna seh cu kan sazungpi caah a herhmi thilri zong kan cawk khawh lai. Mipi runvennak caah cu zong cu tampi phaisa kan chuahpi khawh lai tiah ka ruah. I atu ah kha hei chim a si lo. Ka dangdang zawtnak a neimi khua in an rak luhchuah tikah kan ṭih ngai. Cozah zong nih a kham. I Kankalam lei keih zong ah siseh, Matupi lei zong ah siseh, Hakha lei zong ah siseh, hngahnak kan tuah. Kha bantuk hngahnak zan khuadei chun nitlak tuahnak ah acozah lei minung lawng an pha zo bak lo. Cucaah mino hna nih sangkip mino hna le Hakha chung ummi mino hna nih zaanghlei cawi taktak in an tuah. Rak kan rungveng hna seh ti cu kan duh na tein kha bantuk in caan pe i rianṭuanmi hna caah kutsamh cu kan kut tawi ṭung. Facility quarantine i a ummi hna kan unau hna an ṭhutdir ning hna zong hi tlamtling lo ngaingai. Cu zong cu zeitindah kan bawmhchanh hna lai timi kanmah le kan neihmi cio in phaisa lawng si loin a dangdang chawva thilri eidin hei ti bantuk zong herhmi puan le hei ti bantuk tiang zong in kan kut kan samh cio maw? A samhmi zong an um, kan theihmi zong zeimawzat cu an um. Cun sizungpi zong ah kan neihmi hna kan sibawi te le kan nurse te hna le rianṭuantu hna minung tlawmte an si. Khi anmah chungah hin zawtnak hna khi pakhat khat zawtnak a neimi hna an thlopbulnak hna i chawnh sual hna selaw lockdown quarantine viar a hau ding khi an si khi ho nih dah kan zohkhenh hnga? Anmah nih an herhmi personal protective equipment timi PPE pawl hmanh tlamtling tein kan cawkpiak khawh ṭung hna lo. Cucu acozah lawng kan rinh peng i a si ahcun a taktak ah a tuartu ding cu kanmah pei kan si lai hi. Laimi cu thih zong ai fahsak ngaimi kan si le hi zawtnak nih hin thihnak tiang ah kan chuahpi sual lai ti hi kei ka ruat ngaingai. Kan tuah khawh dingmi caan ah kan tuah manh lo sual hnga maw ti hi kei ka ruah ngaimi si le keimah zong a si khawh chungin hi kong ah hin caan pek bak in meeting ṭhut le phone chawnh i phaisa rak thawh u ti rumro hi ka rian ve le kam khat ahcun mi cheukhat hawi le kom le mipi hmai zong hi ka khap lo. Asinatein keimah pumpak ca si lo caah hin kei ka chim bak ko. Keimah zong ka thawh bak. Atu kei ting hra leng cu phaisa fang in ka thawh cang. Tho ve cio u ti kei cu ka piak te bak in kan sawm hna. Cucaah cun atu kan rianṭuannak hi nan theih bantukin Hakha COVID-19 Response Committee ah hin HBAGS in lung biakinn pi Reverend Dr. Stephen Lian Hup Ling te pawl tiang khin mu cun khuanu khuapa in siseh CYO lei in siseh cun CWO hei ti CCS an hei ti upa lei in van chim ahcun atu Pu Ngun San Aung te hna Pu Thla Hre te hna Pu Chum Ling te hna Pu Chum Ling hi mirum ahcun kei ka uar ngai anih hi vei a kut samh pengmi si cozah lei zong ah thawh peng i vei bantuk zong ah hin a thawh pengmi si a herh ning paoh zong an cawlcang amah bantuk in vei kan i cawn ve awk si i kan minei pawl zong nih hin Pu Chum Ling te bantuk zong hin i cawn an chambaunak cu tampi lai nate mipi caah thazaang chuah bak mi an si hi zong kan theih hau lai. Cucaah cun vei ah fan thawh lawng phaisa thawh lawng ti hna hin chim te nan ruah lai. Atu kan zawtnak he nan theih bantukin COVID-19 zawtnak he new virus i a sining taktak he WHO hmanh nih a thei thlu kho lo. Zeitindah mipi kan i chawnh timi hmanh he nikhat hnu nikhat khi update thar chuahter lengmang. A thawk ah khan nan theih bantuk khan pe thum hlat ti bantuk si, tu pe ruk hlat ti bantuk hna si. A thawk ah cun hmai khuh na hau tuk lem lo an ti, tu hmai khuh na kha a hau ti bantuk kha si. I cucaah cun hi zawtnak hi vawlei cungah bantuk pulrai zawtnak hi a um pah tawn i ah WHO nih te pawl nih an kalpi mi ah khin te thla 12 in thla 18 hrawng hi cu a rau tawn le December thla dih khan ai thok mi si i atu hi thla nga chung lawng kan kal rih, saupi kal ding kan si rih i kan nih Laimi kan sining kan ṭhutdir ning le ti bantuk ah pakhat le pakhat ṭhutdirnak i hlat deuh i ṭhutdir hei ti bantuk hi kan sining nih a pe lo ngaingai mi si caah hin a biapi mi cu kan khuapi kan khuatlang kan zatlang nun chungah hi zawtnak a luh lonak hi zeitindah kan runven lai ti hi a biapi taktak mi a si. Le cucaah cun hi i runvennak ralrinnak cawlcanghnak ah hin mino 250 hrawng nih tu tiang ah thazaang an chuah cang le cu an cawlcanghnak i a herhmi an thilri le an chuncaw damhkhannak tal ahcun kan ngeihchiah kan chawva in kutsamh i zuam hna sih. Cucun atu ka van chim bantuk khan Hakha sizungpi hi hi bantuk caan chia caan ṭha lak in an herhmi thilri tak tein damhkhan piak i zuam hna sih. Cun keimah lila zong hi cozah rianṭuan ka si caah hin kan cozah zong nih hin hi bantuk ah hin zeitindah kan tawlrel lai ti hi an tawlrel ko bu ah hin khi biatak deuh in initiative lak hau. Hihi Hakha ah mizaw um cang, Tedim zong ah mizaw panga ti bantuk an um le hihi caan ṭha lak thiam ahcun vei union budget zong zeitimaw in maw emergency fund ti bantuk pawl zong hman khawhnak a lam tampi lai tiah ka ruah ko. Cun midang dang mineinung hna deuh sin zongah zeiti deuh in dah phaisa kan hmuh khawh lai, mipi ca kan hman khawh lai ti hi kan khawhnak lam um lai. Cun Chin State hluttaw zong kan neih caah hin hi bantuk lio caan zong ah herh ahcun lahkhah i cheuthum cheukhat ti bantuk zong kan MP pawl hna nih van hlu hna seh ca kan cabinet member pawl hna zong nih an lahkhah cheuthum cheukhat ti bantuk hna ma thlakhat lahkhah ti bantuk hna mipi ca van hlu hna selaw zeitluk in dah mipi an i lawmh hnga mu. Cucu bantuk hruaitu cu dawh mipi nih cu kan duhmi hna le kan herhmi cu si cu mu. Le cucaah cun kan zapi tein kan i bawmh hau timi kha kei cu kan chim duhmi si le atu ah i phaisa le thilri te pawl i committee te pawl i kan hlut tikah hin an vaivuanh sual lai ti bantuk zong hi mi cheukhat nih cun a ruatmi zong an um ko lai. A hlan lio rianṭuannak tete zong ah ruahthurnak le ti bantuk tete zong khi a um men lai. Nain tutan rianṭuannak hi cu keimah ka zumh ning ahcun a felfai bik in kan tawlrel. Bianabia ah kan president hi CYO president Salai Van Cin Thang kha si. Cun secretary hi Dr. Biak Cung Lian Cungpi kha si. Cun kan ngunkeng hi DSE U Tha Peng a nupi Mawite Van Dawt Mawi kha si le fel taktak. I kei hi fund kawlnak lei chairman ka bawm hna, ka tlaihpi hna le zeitindah phaisa hman ding ti zong hi keimah nih ka tawlrel piak pah hna. Ka kut cungah cun keimah cu phaisa cu ka tlai lo. Cucaah cun hi fund a chuakmi vialte, committee a chuakmi vialte he a herh ningin volunteer pawl rianṭuannak le tiah hman le si lai i a hlei khun in Hakha sizungpi ca hman si lai i hi rianṭuannak a dih bak hin kan phaisa zong pia khat hmanh tang loin vei sizungpi ca maw ti bantukin hman viar hrimhrim si lai. Cucaah cun ramchung ramleng nih kha kong ah nan thin phang hlah u. Cun atu hi USA lei ah committee dirh si bantuk hin Europe le Australia lei le a dangdang zong nih rak kan pehtlai u law vei dirh ve u law nan si khawh tawk in nan kut van samh u ti zong kha kan duhmi si. Amah le caan te ah hin rianṭuan hau i ṭha tein kan runven khawh i kan kal khawh si ahcun a ṭhalei kan ruah ngaimi cu July thla dih tiang pin hi cu kal hlah usih law hi zawtnak hi vei control tuah kho usih law ti hi cu ho paoh nih kan duh lai khanak hmanh in tuan deuh seh ti cu kan duh lai i cucaah cun kan zapi tein hi raldohnak ah hin kan kut samh hna sih kan ngaihchiah chawva in i tel hna sih ti kha ka van in sawm hna tampi kai lawm. Kei si. Hakha Post in kan si. Atu bantukin nan caan na kan pek caah tampi lunglawmhnak kan nei. Hi kan biahalnak kan thawk colh ko lai. Hakha Hakha Mino HYF HYF smoka HYF min in Covid ral kan i ven khawhnak caah Hakha Thar ke in lam nan hngah ti thawng kan theih i mah nan rak i thawk ning hi zeitindah nan rak i thawk ning a si? Kan i thawknak hi hmasabik cu khuabawi hruainak an si. Khuabawi nih meeting a kan auhmi no le seh-ing-hmu ya-ing-hmu pawl khuanu khuapa meeting a kan auh i khua kan khang i a zei si paoh ah mino nih thazaang kan chuahpiak u tiah an ti i khan mino nih kan hngah. April ni 27 zan khan hngah hram kan thawk. Cucu kan i thawk dan le rian hram kan dawh cu si. Si tu nan ṭuan chung ah hin tah motor le cycle he ti buaktlak in pazeizat hrawng dah nan check khawh cang hna? Zan khat a hmasa bik zan kha pahlei ngan pakul kar si. Zan thum chung hi cycle he motor he pakul thluahmah hrawng in kal. A zan linak a zan ngan ah khan cun an zor deuh thawngpang an rak theih cio i khualtlawn an i ralring i pasarih, pariat, pahra hei ti bantuk lawng in khin an rak lut cang. I a tam deuh cu Kale rak kaimi hi kungṭin ka deuh an si. Hihi cu kanmah Hakha kaih ah khan kan chiah hna i thil lut a lut dingmi si cun thil ngeitu nih anmah tein an rak i lak. I buaktlak i kan chim cun zan 12 kan hngah chung ahhin motor he cycle he a zapi ah zakhat dengmang kan zohfel khawh kan ti lai cu. Si kan i lawm. Atu nan zohfelmi chungah khan teh nan kirtermi hei ti bantuk pawl khi tah an um ma? Cu silo quarantine Hakha khuachung ah nan chiahmi ti bantuk pawl khi teh an um el ma? Ah si. Tidim in a rak tlungmi minung pathum nu pathum nah-ṭah la ah minung pakhat kan chiah. Cun aka teipa na khin pahnih kan chiah hna. Quarantine facility quarantine kha minung pathum kan chiah khawh hna. Cun Tonzang i an meithat zung i myone hmupa a rak tlung i lenh awk a ṭhat lo caah zan nazi 11 le minute 55 an lut Hakha. Lenhter awk a ṭha lo i kanmah Hakha thar Yayaka zung ah zan khat kan riahter hna i a thaizing ah cozah kut ah kan ap hna. A kha bantuk in khan Tidim lei a rami ti bantuk, Falam lei a rami ti bantuk zong kha minung pali nga hika cun Hakha thar kanmah kaih ahhin kan riahtermi hna an um. Cun motor cungah ka riak ko lai a timi cu motor cung zongah anmah motor lila JCB cung siah a riakmi minung paruk pasarih an um. I a khiarh ngaingai tak i kan khiarhmi cu nihin ni tiang ah an um rih lo. Zan khuadei kan hngahter hna, quarantine in kan chiah hna ti bantuk lawng an um. Si kan i lawm. I atu nan hngah chungah khan teh thawngpang kan rak theihmi cu namte i chuah i bantuk ṭhihphaihmi hna a um ti bantuk kha a um i makhat Si. ah. Hitin si. Tidim in an ra. Tidim in pa pahnih an si i nu pakhat ve an rak pherh hna. I Tidim in nih cu a rami an si caah quarantine kan in chiah hna lai tiah kan ti i nu pahnih kha haithlan ah a ka taihpan ah quarantine kan va chiah hna. Anmah pa pahnih Tidim kha Hakha ummi an si lo, Tidim kir ding an si caah ti si cun nanmah hi Aka Taihpan tiang nan thlahmi minung hi va chia hna u law, rak thlah hna u law, cun kanmah nih kan in kirpi ṭhan hna lai, Tidim in nan kir lai tiah kan ti. E ti an kan ti, kanmah mino chungin minung pathum, pali, cun thlanglei ah ṭhuai in minung pakhat rak kan hngah. Kan vung thlah hna i an umnak ding kan va timhtuah i pa pahnih Tidim pa pahnih cycle a mawngtu nih khan kir an duh ti lo. Kan riak ve lai an ti. Nan riah ve hnga si cun ni 21 chung quarantine kan in chiah lo hna lai. I nan duh lo si cun tuzan ah nan kir hrim hau tiah kan ti hna. Zu tlawmpal te an mawng. I namte taktak in khin cun a kan tlerh lo nain namte kaa ken tiin khin rak ṭih hna seh tiah a namte kha a chuah thulh, a luh thulh, a tai ah aa tenh thulh, kan pawng ah a kan chuah hnawh thulh ti khin a um. I khan ah mah hihi thil poipang kan chuah sual ah tiah palek kan chawnh. I palek kan chawnh i ne ṭhing pa kan chawnh i amah zong nih liklak tiah minung a rak kan thlah piak colh. Tlamtling tein minung pahnih zong cu cu Tidim pahnih zong cu kan chuahpi khawh hna. Zeihmanh i hliamnak i palnak zeihmanh um lo. Si. Te atu ah hin te nan tuah chung ra nan hngah ni hramthawk in a dih tiang nan i ngol tiang ah te mah ah hin ta harnak nan ton bikmi hi zeidah a si? April ni 27 in kan thawk i kan thawk zan bak ah zan lei sang a mui cang nazi 7 le minute 20 ah ka len a rak tlungmi U Sing Tawng timi Prado motor in a rak tlung i kan kham. Surbung ah vanlawng krawng ka tuah i Kale ah zan khat ka riak. Ka chung le keimah cu Kale ummi ka si, ka chung le sin ah zan khat ka riak. Mah in cun Hakha Vunci cheuh nih a ka cah caah ka rak tlung a kan ti. A Kale i a tlungmi na si cun zei bantuk minung nih an in cah zongah kan in thlah kho lo, quarantine na luh hau tiah kan ti. I Phone a chawnh hna i a hnu ah khan vuanci cheuhpa nih rak thlah u keimah nih ka cahmi si tiah a ming a ra tla tiah an kan ti. Mah pa cu kan thlah. Mah ah khan hmasa bik kan hngah zan le a si fawn kan thazaang a der ngaingai. Hi bantuk thil tete nih hin hmailei ah kan rianṭuannak ah dawnkhantu ngan bik a si lai tiah zong kan chim lengmang. Cun zahan zan ah May thla ni 8 zan Kalen a rak kaimi mawṭaw saving car pathum le hmanlung pakhat kan kham dih cangmi kha sipin myone hmu Ṭam Awng nih amah nawl in a kan thlahpiak dih. A kan thlahpiak dih ti tikah amah Ṭam Awng sin kha mawṭaw in a rak ra i kei i kan kham tikah khan dir zong dir duh lo. Pakhat cun i hnihnainak zong zeihmanh um loin amah nawl in a luhter hna. Kha bantuk tete kha hmailei kan rianṭuannak zong seh, atu kan rianṭuannak zong hin a kan dawn khantu bik le rianṭuan kan i harhnak bik cu mah tete kha si. Kanmah zapi mipi pawl pitu luṭhuh kha cu kan ṭha dih, nawl kan ngai dih. Cutin siseh, hitin kan kham hi kan ti cun an zulh dih. Natin cunglei kan pu le pawl Minung nih khan cun zeihmanh ah an rel lem lo mah kha an pule nih an kan khamh khawh lai timi an ruah caah khan zeihmanh kha ṭih lo khan an rak pah dih khawhnak kha si tiah kan ruah. Cucu kan i harh bik le harnak kan ton bikmi cu si. Si. I na ngol lai ti thawng zong kha kan theih i mah kha tah zeitindah hmailei ah khin tah chikkhat te van i ngol ta ding maw a si maw cu si lo ah i ngol thai ding in dah nan timi si. Hakha kan nu le kan pa le Hakha pi minung nih Hihi nan kan tuahpiak lo ahhin cun zeitindah rak kan hngahpiak ko an kan ti cun timhcia kan si. Natein kan hngah lai i kha bantuk thil a cang ṭhan lai lengmang ding a si si ah khan cun kan va hngah zong ah khan santlai lo khi a si. Khi caah khin zei si zongah rak kan hngahpiak ko timi kan pale nih zei si zongah nan re kan theihpiak ko an kan ti hngah a si khan cun kanmah Hakha mino khan cun thil ṭha tuah ding khan cun ready zungzal kha kan si, timhcia zungzal kha kan si. Okay, okay. Si, ka lawm bik. Okay, si ceu kan i lawm. Atu nan tonmi kong he pehtlai in te cozah lei nangmah nih na hmuh ning, na feeling kan na kan chim kho hnga ma? Si atu tiang rian kan ṭuannak hi zan 13 tiang si i kan ngol zan kha zan 14 nak kha si hnga. I acozah lei nih khin nawl an chuahmi khi kan theih dih ve kanmah nih khin zei bantuk nawl dah an chuah timi khi kan theih i kan ṭuanmi khi a hmaan bak tiah kan tuah kan tuah ruangah khan kan ṭuanmi si. I an chim ning hmaan ahcun atu US lei ah khan a thimi kha minung thong 70 leng si cang. I a zawmi hmanh kha 1.3 million hrawng khan si cang, 13 leng. I khatluk in zawtnak a karh a fawi a si ahcun tuin Hakha in zawtnak pakhat um cang i I zawtnak pakhat a um zan kha si kan nang thawk zan kha rua. I mah kha si ruang khan acozah lei nih nawl an chuahmi khan mah lila nih an zul lo. I mah kha cu a har ngai. I atu kan hngahnak chungah hin kan experience kan zoh ahcun mipi he nawl an ngai. An i theih anmah tein kei an ra zeitin zeitin a ngah ma ti pawl kha ṭha tein a kan hal. I kanmah zong nih khan ṭha tein zeitindah tiin khan kan chimh hna. Asinain acozah lei minung nih khan cun i a hlei in zahan zan rak rami kha cu i a nawlngeihnak khi a hman. Kan ti ko la kei zong a tang duh bak lo kei kan kan tanter tang duh lo keimah keimah le a hre kan si mino pahnih i a tang duh lo i a va lan i amah a kuttang pawl kan ti ko la minung pahnih he khan an kirter thluahmah hna thil thil rak rami kha an kirter thluahmah hna zeidah cang hnga ti hmanung pakhat kha rak lut hnik ai lut hlah tang tiah kan thlauh kan thlauh i mah khan a zeitin dah si ti ka khin sipin lei nih an lanhter ti kha si i a pawng kan va kal i ṭha tein kan hal a zeitin dah si tiah khan kan ti tikah khan anmah cunglei i meeting an rak tuahnak pawl kha a kan chimh i khan a lanhter hna chile zong kan la manh ti lo I kannih nih atu ka chimmi pawl hi kanmah hngakmi taktak lawng nih hin kan khan sa lai tiah ka ruah. Ruang cu zan khua kan dei i cun zeitindah zawtnak kan i chawnh ning a hnorh deuh lai timi zaanghlei cawi in i mino kan si ko nain atu hin mino nih hin zeidah kan ton, zeidah cang, ramdang zeidah cang timi hi kan theih dih cang. I mah ruang hin kan tuahmi hi a hmaan tiah kan ruah i ralṭha tein kan tuah vemi si. Mah i a cunglei i duh paoh in an lanhtermi hna, nawl an chuahmi, mah lila nih an buarmi hna cu kan i har bak ko. I mah ruang khan zahan zong kha i ah i ngol ko seh, i a phu lo, i anmah cozah tu nih ṭawn la hna seh. I atu chun lawng an hngahmi kha an hngah kho lo ruang zan mino nih zan he cawn kan hngahmi kha si. I a si ahcun anmah cozah nih cun zan zong a hngak hna seh. A ruang cu chun an hngah i zan an hngah lo cun zei zeihmanh man ngei lo atu zawnnak kong ah cun hngah lo he a khat. I mah kha ruang ah khan i acozah nih tining a kal peng ahcun atu Hakha pakhat um cang i minung za leng kha kan phan cang. I minung panga hna selaw minung a thong phan selaw Chinpin cozah nih kan cawm kho lo ma selaw zeitindah ṭawn a lak ning si lai. I makha tiang kha ruah dih ho ca khan atu ka le a rak tlungmi zong kha The Chinland Post ko ka relnak ahcun i home quarantine an chia an ti. I home quarantine an chiami kha nurse nih khan a zoh lo, cozah nih fel tein zoh lo ruang khan amah duh in ngakchia um hlei a si ve tikah amah duh in Hakha lei rak tlung i tikhan zawtnak khan hung i quarantine tikhan a umnak kha si. Amah pakhat ruangah khan tikhan amah pakhat kan daithlanh ruangah khan si ko. Amah zong kha ṭha tein ningcang tein rak um selaw cozah nih khan ningcang tein ṭawn rak la selaw mah vialte kan tong hnga lo. I zei thil kan tuah paoh khin nihin ni tiang kha cu i acozah daithlan khi si ko tiah kanmah pumpak hmuhnak si.